Mejuah-juah man banta senina ras turang, serayan-serayan Tuhan si ersikap-sikap i bas nehken Kata Dibata i bas khotbah Minggu tanggal 28 Mei 2023, alu tema Kesah Si Badia enggo nusur, janah Kata Dibata ibuat i bas Perbahanen 8 ayat 14 seh 17. Berikut enggo sikapken kami piga-piga cataten man banta, janah man bandu teman-teman si enda denga muat bagin i bas channel Retreat Center GBKP enda, ula lupa subscribe-ndu jenari bagiken man teman-temanta si membutuhken gelah reh teremna kalak banci terberkati alu channel enda. E maka mari dage sibenaken alu ngogeken invokasio si ibuat i bas Matius 3 ayat 16b. Nina, "Rempet talang langit janah idahna Kesah Dibata nusur bagi nderapati ku babona." E maka ogenta ibuat i bas 1 Kronika 12 ayat 16 seh 18. Nina, "Sekali jadi sada terpuk dilaki i bas suku Benyamin ras Juda nari lawes ku benteng ingan Daud tading. Ijumpai Daud kalak ndai jenari nina, 'Adi kerehenndu bagi teman guna nampati aku, kam ialo-alo kami alu meriah ukur ras kita. Tapi atendu mengkhianati aku man musuh-musuhku, aminna pe la kubahan si jahat man bandu, Dibata nini-nininta si metehsa kerna si e, janah iukumna kam.'" Kesah Dibata ngkuasai sekalak i bas kalak ndai, Amasai gelarna. Si dungna jadi komendan i bas si 30. Jenari erlebuh ia, "Daud anak Isai, kami sikerajangenndu, sehlah sura-surandu ras kalak si nampati kam. Dibata kap si ngkapiti kam." Ialoken Daud kalak ndai, jenari ibahanna kalak ndai jadi pemimpin tenterana. E maka khotbahta ibuat i bas Perbahanen 8 ayat 14 seh 17. Nina, "Rasul-rasul si i Jerusalem megi berita maka kalak Samaria enggo ngaloken Kata Dibata. E maka isuruhna Petrus ras Johanes ndahi kalak e. Kenca ia seh, ertoto ia gelah kalak si enggo tek e ngaloken Kesah Si Badia. Sabap Kesah Si Badia langa nusur man bana, saja ia enggo iperidiken i bas gelar Tuhan Jesus. Kenca bage itamaken Petrus ras Johanes tanna ku babo kalak Samaria e, jenari ialoken kalak e me Kesah Si Badia." Bagendam Kata Dibata, e maka sibenaken alu latar belakang ogenta si ibuat i bas 1 Kronika 12 ayat 16 seh 18. Si pemena, penulis Kronika i bas nulisken bahan enda erpengakap maka kita si ngoge enggo meteh, ntah pe enggo ngoge kejadin si itulis i bas kitab Samuel ras Raja-raja. Guna meteh latar belakang ogenta enda, mari dage sirunut lebe mulai si pemena, e me pasal 11 ayat 1 seh 3, si isina e me Daud itangkuhken i Hebron. Iumputi ku pasal 2, bagin si peduaken, pasal 11 ayat 4 seh 9, Daud naluken Jerusalem. Si peteluken, pasal 11 ayat 10 seh 47, dukungen orang-orang kuat Daud si reh ku Hebron. Si peempatken, pasal 12 ayat 1 seh 7, dukungen man Daud i Siklak. Si pelimaken, pasal 12 ayat 8 seh 15, orang-orang Gat ndukung Daud i bentengna i gurun. Pasal 12 ayat 16 seh 18, orang-orang Juda ras Benyamin ndukung Daud i bentengna i gurun. Jadi kita bagin si peenemken enda, pasal 12 ayat 16 enda seh 18 enda me orang-orang Juda ntah pe terpuk-terpuk dilaki si rehna i Juda nari ras Benyamin ndukung Daud i bentengna i gurun. Enda me si jadi bahanta. Si peduaken, si teras-ras maka peralihen kekuasaan arah Saul sebagai raja si pemena ku Daud sebagai raja si peduaken la mulus. Daud itangkuhken justru tupung Saul erkuasa denga. E maka wajar adi Saul si lit denga i bas ia kuasa, pasukan bage pe perbekalen ngayak-ngayak Daud. Janah i bas pelarian e me bahan ogenta enda. I ja ituriken maka Dibata mperlengkapi gegeh Daud alu dukungen erbage-bage terpuk-terpuk dilaki si megegeh. Si peteluken, si menarik i bas bahanta enda justru dukungen pe reh i bas suku Benyamin nari. Sieteh ras-ras maka Saul e me rehna i bas suku Benyamin. Justru orang-orang si sada suku ras ia, tapi terpuk-terpuk dilaki si rehna arah ia pe enggo lanai ndukung ia, tapi ndukung Daud. E ka maka isungkun Daud ia i bas bahanta enda, sabap si reh e terpuk Benyamin. "Adi kerehenndu bagi teman guna nampati aku, kam ialo-alo kami alu meriah ukur. Ras kita. Tapi adi atendu mengkhianati aku man musuh-musuhku, aminna pe la kubahan si jahat man bandu. Dibata nini-ninita si metehsa kerna si e, janah iukumna kam." Bage tegas ibahan Daud sanga si ndai, guna menentuken ku ja arah dukungen kalak enda. Si peempatken, faktor Dibata kepe si erbahanca nterem terpuk-terpuk dilaki si mbisa arah erbage-bage suku e reh ndukung Daud. Sebab tek kalak enda maka Dibata enggo erpihak man Daud. Enda banci sioge bas pasal 12 ayat 18. E maka reh dukungen arah terpuk Benyamin. Enda 12 ayat 2 seh 16. Suku Gad, 12 ayat 8. Manase, 12 ayat 19 seh 20, bage pe ayat 31. Jehuda, 12 ayat 16. Janah kerina terpuk e, e me pahlawan-pahlawan perang terbaik. Nina bas Pustaka Si Badia buena 340.000 kalak. Sada pasukan si sekel teremna. Enda banci sioge bas pasal 12 ayat 24 seh 37. Ban teremna e maka ikataken i bas pasal 12 ayat 22, "Menam tiap wari lit kalak mbaru tambah ku tentera Daud, seh maka dungna tenterana lanai kal lang-lang teremna." Bage me hebatna dukungen man raja si mbaru si ikelengi Tuhan. Si pelimaken, kalak si ndukung Daud enda nehken dukungenna alu tutus ras bulat ukur, sebab isadarina bage me peraten Dibata. Penyerahen jabaten enda enggo sue ras perentah Dibata antara Saul ku Daud. Lit rencana Dibata si hebat nandangi Daud, janah kai si erbanca ieteh Daud rencana Dibata e, e merkiteken ijalin Daud hubungen si akrab ras Dibata, desken anak ras bapana. Enda me ia lebe piga-piga cataten i bas ogen, e maka seh kita ku bahan khotbahta. Bahan khotbahta ibuat i bas Perbahanen 8 ayat 14 seh 17. Nina si pemena, sebagai latar belakang bahan khotbahta enda, perlu lebe sisadari uga pemahamen penulis Perbahanen Rasul-Rasul, e me si Lukas, sieteh Perbahanen Rasul-Rasul Lukas nuliskenca. Kerna pendahin Kesah Si Badia. Lukas i bas tulisenna siidah lebih menekanken pendahin Kesah Si Badia mpengasup kita jadi saksi, asangken Kesah Si Badia erdahin guna keselamaten. Si peduaken, i bas ayat 14 sioge, maka nina, kalak Samaria enggo ngaloken Kata Dibata. I bas Perbahanen 11 ayat 1 pe Lukas nulisken, rasul-rasul ras kalak si enggo tek i belang-belang Judea megi, maka si labo kalak Jahudi pe enggo ngaloken Kata Dibata. Arah informasi enda maka alu lanai iraguken, enggo nterem kalak si labo Jahudi enggo ngaloken Kata Dibata, termasuk kalak Samaria si enggo tek arah pemberitaan Pilipus. Si peteluken, megi perkembangan si menjile enda, e maka iputusken rasul-rasul guna ngirimken Petrus ras Johanes ku Samaria. Petrus ras Johanes ertoto gelah kalak Samaria ngaloken Kesah Si Badia. Janah guna si e me maka duana rasul enda iutus. Kedungenna alu pelayanen kalak enda, kalak Samaria ipegegehi. Tujun rasul si deban e me gelah perpulungen Samaria ras perpulungen Kristen i Jerusalem tetap terhubung. Si peempatken, alasen si deban kerehen Petrus ras Johanes e menuduhken maka gereja e me sada kula. Alu ngutus duana rasul enda, maka perpulungen kalak Kristen i Jerusalem nuduhken kekeluargan ras persaudaran ras kalak Kristen i Samaria. Si pelimaken, kerehen Petrus ras Johanes ku Samaria mbuktiken keberhasilen penginjilen i tengah-tengah kalak si labo Jahudi, janah nuduhken ulih pendahin Kesah Si Badia si enggo nusur la saja man rasul-rasul, tapi pe man kerina kalak si tek. Jadi, arah dua bahanta enda ndai subuk ogen bage pe bahan khotbah enda sidah uga i je kuatna persaudaraan. Subuk i bas padan si dekah persaudaraan terpuk-terpuk dilaki si jadi pahlawan enda guna nampati ntah pe mendukung Daud jadi raja erkiteken ietehna maka Kesah Dibata enggo nusur ku babo Daud, janah Daud e me pilihen Dibata, e maka semangat kalak enda kerina mendukung ia. Bage pe i bas bahan khotbahta enda sidah maka pendahin Kesah Si Badia enggo teridah arah kalak si labo Jahudi si marpar merap, terkhusus i Samaria pe enggo kepeken ngaloken Kristus jadi Juruselamatna. Guna si e maka reh rasul-rasul i Jerusalem nari mendukung pelayanan i Samaria. Janah enda nuduhken maka ulih pertoton rasul-rasul e me mpebelangken Berita Si Meriah ku sebelang-belang doni enda enggo mulai teridah ulihna. Arah dua materita ndai mulai arah ogen bage pe khotbah enda sidah uga adi Dibata enggo berkenan, enggo mpesusur kesahna, si la iakap mungkin pe jadi mungkin, janah Kesah Si Badia si erdahin enda nuduhken maka kai si ikataken Tuhan Jesus ope ia berkat, maka bas wari si pe-50-ken enda dekam wari Pentakosta, isuruhna ajar-ajar sanga i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, bas wari kenangkihen Isa Almasih siidah uga perintah Tuhan Jesus man ajar-ajar, 10 wari ula kam ku japa pe, tapi ertotolah ras-ras nina, em si peringeti jadi 10 wari pekan doa, e maka dungna nusur Kesah Si Badia, kepeken Kesah Si Badia e la saja nusur i babo ajar-ajar, tapi pe i babo kerina kalak Kristen i japa pe ringan si enggo ngaloken Kristus jadi Juruselamatna. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci bahan kami. Mbera-mbera catatan enda banci tole nampati kam i bas nusun khotbahndu i tengah-tengah perpulungenta masing-masing. Dibata si masu-masu kita kerina, mejuah-juah man bandu.